Okay, now my people, this blog, this one, e dey me funny, but at the same time, the message dey clear. This kolo woman wey don mad before, wey be say im brain never still relax, Kolo Kemi Olunloyo? E don come again now. E don come drop say yes. So of course, una know say she dey always dey. People never understand wetin this woman dey do. I go explain am before this video end. Now she don come out now, let una dey support dem Sophia. Say yes, so say Sophia dem fans dey score 10, Chioma dey score 0. Say true true, na Chioma get Chivido team, Chivido account. Say na Chioma dey run am. Say na her late son fan page. Say Chioma dey there, dey hide. She come write say Chioma the daft wife trolling with her late offspring account. She write plenty o. She curse Chioma, curse Chioma. Say na so Chioma take born Ifeanyi girl, come dey dress Ifeanyi as a boy. She talk, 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 talk. Sophia dem fans, dem dey happy. Dem dey happy say yes, so say Doctor Olunloyo, she don confirm am say true true, na Chioma, na she dey operate that Ifeanyi. Say she dey there, she dey pretend like say she no dey social media. Dem just dey happy. But one thing wey dem forget be say the same their Doctor Kemi, because when the woman talk in favour of Sophia, dem dey call am doctor. Doctor Kemi, una go see Sophia bloggers, dem go dey hail this woman, Doctor Kemi Olunloyo. She talk, she talk, but once she don knack Sophia, she dey come start na mad woman. Una forget say when this woman drop two things, dey choose one, leave one. No, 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 aunty, una gats to still choose the second one because na she drop this one also. She talk say flashback to when they found weed, igbo, in Imade's blood from Sophia's drug use. So the woman confirm true true say Sophia bin dey use igbo, say she dey use igbo. Which man wan spend a life with a woman wey dey use igbo to the extent igbo affect, you no even give time to a newborn, a newborn of less than 1 year, they found igbo. So why Sophia dem fan no dey rejoice at this one wey the same Olu? Una know say when I revisited this Davido interview where he expose say igbo found, there was, Davido even drop receipt from the hospital. Baby man come say na lie, na Davido forge am, na Davido from hospital wey be say you go fit go call, go confirm, they put am. Una know the kind offense wey e be, be say if say Davido forge am, put am there, put the name of the hospital, everything. The hospital go sue Davido. This one no be money, this one don be country issue. And Davido post am, post everything, say see the hospital, see, go and confirm. They dey there say na lie. So now, my own be say, now wey Olunloyo, the mad woman, talk two things. E don talk say yes, so Chioma na him dey use the fan page, and una dey happy say yes, so Olunloyo, e don confirm am, and una forget say e still confirm say una fave say true true, igbo, e dey take igbo. Aunty, which one worse pass, to dey use fan page and for a mother wey una say na him be the best, dey smoke igbo? Aunty kai, I don always dey tell this baby mama say una dey mess up, just to target Chioma, fight Chioma, dey make una no dey come dey think well. This woman drops two things, una dey rejoice at one, and una forget say the one wey even drop against una own na him be the main hit one. The one wey be say no mother at all go fit take am. The one wey be say any mother wey do am sef, they no go even recognize them as a housemaid. Not to talk of the one wey una dey call the best mom. That girl was 7 months old, my people, when Davido come talk say they find igbo. Ay, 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 ay. This thing dey affect lungs, kpai the pikin. And Davido even talk am for that interview say if no be say for his intervention wey be say they follow the small baby up back to back, say he's dey sorry to talk say that girl for no dey alive today. And na the same people wey dey mock Chioma say her pikin kpai, forgetting say this one be say na their mama be wan kpai her own pikin. But Davido talk am now, abi una wan come hold me? Davido talk am, e dey for net. Abi make I bring am, make una read am again. Wetin I notice about Sophia dem fans, if you dey talk that thing wey be the truth, their body go dey buy them. No be me, I no fabricate am now. Davido write am, I go still bring am again. Say if no be say him struggle carry him daughter go Dubai back to back, give am best American hospital, say him dey sorry to talk am say Imade for no dey alive today. And they forget all this one. They tell ma, you kill your pikin, every little thing, every little thing, you kill your pikin, your dead child, your dead child. Aunty, before una go dey happy say Olunloyo talk say let's see which one dey heavier. Say Chioma dey fan page dey run. Una see where Chioma post naked picture for fan page? Una even see where she even insult anybody for the fan page? No, no, Chioma dem fans, no get me wrong. No, I no talk say na Chioma dey for the fan page. I dey try now compare the two things wey the mad woman post for social media and why the social baby mamas dey happy say yes, so Olunloyo don confirm say true true na Chioma na him dey for the fan page. And una forget say Olunloyo also confirm say una fave bin dey take igbo as a mother. Una know when I knack am for head like this, kitty kata, you know, confusion. Everybody, una go come dey confused because the truth still dey pursue una. Where una think una dey pursue Chioma. See, I'm a mother. A mother. Meanwhile, make I even address this mad woman. This woman, wetin Sophia dem fans no know wetin she dey do be say the woman no send you. E no send Sophia, e no send Chioma. As she come na come confirm say yes, so Chioma dey for the fan page. She no dey talk am to support Sophia because na she even don knack Sophia the highest. Una dey understand? She no dey talk am to support Sophia, and she no dey talk am to support Chioma. Wetin this woman dey do, if una notice, when there's a trending gist and the gist dey hot, anybody wey their own fan page dey shout pass, she go support them because she know say those ones go give am traffic to her platform. Period. Na him be, she's a blogger, she dey make money, she just dey find money. Na that's the only thing wey she dey do. So if una dey happy, elileye, elileye, this one, that one, that one. Woman wey dey lose from, wey get record of say she get mental problem, wey una don confirm. Woman wey come out say Amanda e born pikin. The moment Amanda come clear say she no born pikin, she still come and come talk say, "I told you people Amanda didn't have any baby." Then social media come go bring the two things. Mama, look at your evidence here. You been tell us say she born. She even name am, give am sex, say she born girl. Na the woman wey una dey happy for. That's why I say this wickedness and where una dey throw Chioma don make una no go come calm down reason. Kemi no dey support you, no dey support Sophie, no dey support Chioma. E dey follow the highest traffic. Any trending gist, e go support that place so that those people wey dey cause the kasala, all of them go come for her page in massive. She go make her money. Na wetin she dey do. Simple logic. Una dey happy. Hey, Kemi Olunloyo talk say, Kemi Olunloyo talk say Chioma dey behind page, and una omit the part wey she talk say una own na drug addict. Make una wake up. That is why I talk. This thing wey una dey do, make we just find how to bring Chioma down. In the verge of trying to bring Chioma down, una dey mess up big time. Una dey mess up. So why una no choose address the first one wey she talk? After she even first upload this one wey she confirm say true true say they find the igbo for the guy blood, for the baby girl blood. She confirm am there. Una dey see am there. Before she even get this fan page, even talk am whether na 2 days ago. So why una come leave that first one? Because the woman, I just dey explain wetin the woman dey do, so that una go dey happy. She's not una fan, fave fan, o. She no dey support am. Na she even still let una know say she still dey run after Davido dick. Yes, na still this woman still let una know say Sophia has not moved on, o, make una no dey deceived. Say she still dey hunt for Davido Ogbola. So how una take think say she dey support Sophia? I no dey take this woman serious now. I no dey take am serious. Why I know say na she just be blogger wey dey find traffic and her mental this thing no too dey accurate. I no dey take her, even if she dey support Chioma, I no dey take am serious. No be the same woman wey talk say Ifeanyi na woman. Na dem Sophia dem blogger dey support, dey use as their own point. Only when she favour Sophia, but when she knack Sophia, una go dey call her mad woman. No, aunty, she no be mad woman. The same woman wey dey talk say Ifeanyi na woman, woman wey dey wear cloth, woman wey dey misbehave, woman wey dey tie chain sometimes. No, na be una source. When we dey talk about source, we wey we dey reach go collect source, dey give una story wey go happen in 1 month time. After that 1 month, e go still happen. Una dey depend on kolo woman wey dey find how to feed from social media. My people, my people, I don carry am come. The woman now, the kolo woman, e dey give Chioma goosebumps, and wetin make am dey give Chioma na because of say this woman, if una no know, she been serve, she been grow, she used to be Davido's mother's friend. As na as they use am like, she been dey work there. I hear say e even follow carry Davido that time. If e been dey work for them, domestic staff or something. So when the woman come by, she been dey expect maybe Davido papa go come marry am or something. And so when the thing, none of all those things happen, that's why since today she never rest to dey drag Davido. She come say Davido insult am, Davido no give am respect, blah blah blah. So any opportunity to drag every day, after 1 week, if Davido no answer, she go still come out come talk say okay, oh, she don let bygone be bygone. She don forgive Davido. Una know how many times wey she dey forgive Davido in a year? When she know say, because she know say without Davido gist, she no fit get traffic for her channel. When she don see say okay, I don forgive Davido, I no go ever insult Davido. When she see say her channel don reduce, nobody send am, she go still bring back Davido issue again. Because na Davido matter na im dey give her money now. So na im be all those things wey she dey do. But e funny me say even as the fan base of Sophia dey, they never understand wetin the woman dey do. So I don help una explain am. Make una no dey happy, dey jump up say e support una. Na Chioma get fan page, na Chioma dey handle am, and e support una, and e come still dey bash una back to back. Even give una the one wey even hot pass, say whole mother wan kpai her own daughter. with Igbo, a 7-month-old daughter. You no even say make you suspend the Igbo, make the girl grow. You still dey smoke am, meaning say she no even care about the pikin at all, at all, at all. My people, my people, I don drop am for now. I no know wetin I gats talk. So for the baby mama fan, una dey laugh, dey happy. Auntie, calm down. As I don explain am to una wetin the woman dey do now, use the comment section, tell me thank you. Share the videos, make e go viral. Subscribe to my channel, guys. If you like wetin I dey do, give me super thanks and super chat. And to some of una wey dey engage on this channel, any video wey I post, I take God beg una, make una watch all of them. Do not only wait for any particular video. I beg, if you like make the channel grow, make e no go down. Help me dey watch any video, any gist at all. The ones wey no even relate to anybody, your fave them. Help me click am. Watch am for at least 5 minutes, I beg. And na like this I go leave una. I go see una again for my next, because e get another thing wey I dey work on now. I go see una again.